I thei uh hia hi. I thei mahmah ding. A thei lo i om leh a lamdang pi in te maw. Maduro maw, leh a zi Cilia Flores, Venezuela president pa maw. Hi ina. Hih pa pen thei lel hi ciah. US galkap a siam mahmahte ci ni. A siam mahmahte le galkap maimai te lo. Special force te ina. Operation nei uh na, January ni 3 ni 4 kim a, amau gam Venezuela capital city Caracas mun a va puakkhiat hiau pau hi maw, a zi tawh maw, a nih maw. Zan khat thu a vitsa va puakkhia hiau maw huai. Thupi veve maw. Amah pen president khat hi na. A gam mite kisakhol man lo hi theda va puakkhiat uh cih pen na lamdang pi khat hi. Bang hangin a tua bangin a kiman hiam i cih leh mawhna tuamtuam om in a, amah pen drug tawh kisai in a trafficking hang hi, narco terrorist cih zangzang maw. Tua hang hi cih khawng mawhna US te in a kum tampi paisa panin a tua bangin a ngawhna a hoih lo i dan deuh in a sumbawlna ahi zongin a tuate hangin a kiman hi cih a hang khat hi na. Tua ciang leuleu in a US government in a bang gen hiam cih leh hih pa pen thuneihna teng amah a kitawi leuleu ahih ciangin a authority maw, leader khat ahih manin a tua a kiphuk nuam limlim hi ci a amah telsiam hang maw, a hang tek hiam. Tua ciangin a bangci bang a kiman hiam cih leh US den a kong gen US Special Force te in a zan khat thu a Venezuela capital mun a va puakkhiat hiau. In a tua dingin a bel hanciamna tampi tak na om maw. In a galvan zat tuamtuam, vanlengte hi zongin a galkapte ahih kei leh a tuamtuamna tampi bel zang un a zan khat thu a va kipuakkhia hiau in a tua pen a operation a va puakkhiatna uh pen Operation Absolute Resolve ci un a, nai kal khat sungah a va puakkhiat dan hi. Tua hang a thupi mahmah hi cihna maw. Nai kal khat sungah puakkhiat. Ahi zong tua pen i gen nop hi pah nai lo lai in a, a US te a thupi mahmah bel hi a galkapte uh zong tua zah a na sem thei ahi na. Ahi zong nai bangin a va puakkhiat theihna ding un a a thusim ci pan ni. A kha a sim kisakkholhna na om pen gen sawm hi ve hang a maw. Tua dingin a CIA Intelligence Agency te in a January ni 3 ni 4 a a puakkhiat ding 2026 a pen August kha 2025 a Venezuela ah va lut ta. Telsiam hang maw. Ama kha tampi pai a va lut un a na va sem ta hi ci maw. Kisakkholhna na sa mahmah maw. Tua a va lut uh a va nasepte uh ahih leh hih a President pa Maduro khualzinna tawh kisai nisim a bangci gamtat koi ah zin, koi ah bang teng sem cihte. Amah zan ciang koi ah giak zel. Mun tuamtuam inn zong nei kha dih ciang maw, koi ah giak bangci bangin a om. Tua ciangin amah a guard security te bangci bang, bang hun ah kikhiak zel maw. Mi khat in ngak guard den ci om lo maw, rotation. Tua bang hun ah kikhiak zel bangci bang. Galkap bangzah in guard hiam, bang bang hi hiam cihte. Tua ciang a eating habits, aman bangte ne maw, bangte ne lo cih khawng limtaka study un a. Kuate tawh kiho, kuate tawh kikhawl bangci bangin a hun zang hiam. Ahih kei leh thu le la khat peuh om hi leh koi lam pan kihemkhia hiam cihte khawng limtaka kha bangzah hiam sung na study uh hi maw. Tua pen na nuntak sia limtaka kan khin bek tham lo na, a nihna CIA te banah a gam sunga a kumpi sung pan zong CID cih ni ei maw, ziau in a CID cih le kitel lai cia. A government sung mahmah zong CID bangzah hiam nei maw, US ten. Tua khit ciangin a tua a gam a local mite zong tua danin a CID tampi tak zang un a, nisimin a survey i a phone message lutte, a email message lutte, CCTV pan ahi zongin a, tuate khempeuh limtaka study un. Hun sawtpi. Tua khit ciangin a drone zang, satellite zang, a gamtatna khempeuh limtak a et khit uh ciangin a, tua bangin a, a report pia to. Report a piak khit ciangin a, a report ngah bangbang uh a US galkapte in a, tua hi Maduro tenna inn tawh a kibang linlian bawl un a. Maw, a room, a khan om dan, a window te, a paden pau mah. Paden pa omna khawng limtak a kibang linlian a bawl un a. Tua mun tengah mock test i ci diam, drill maw. Galkapte kisinsin uh hi ci maw. Nisim a. Taka lut, koi room pan lut ding, koi pan a attack ding. Hih mun tengah galkap nam hi le bangci ding, kap ding cihte. Bangci bang a hih president pa tawh a si liam het lo, a nungta a pawkhia thei ding. Hiah step om ahih ciangin a tuate bangci ding cihte. Suakta taka a thusial a siam lo a, a piang theih nading a hun sawtpi tak na kisin leuleu un a. Tuate pen a training uh pen sun hun a zong kisin, zan hun a zong kisin. Operation i neih laitakin a mei hong mit lak le bangci ding cihte zong kisin in a. Meikuang khong om in a, inn khong hong kang le meikuang lak a bangci ding cihte zong a meikuang lak mahmah zong kisin uh hi ci maw. Lim taka kisin uh maw. Tua bangin a, amah president khat ahih ciangin a galkapte bangci le reinforcement hong pai le bang na ci nang ding cihte zong limtak a kisin khit uh ciangin a, operation a bawl, va bawl uh le kha tampi khit ciangin a, nai kal khat a va man uh hi maw. Thupi sa uh hi. A kisin uh bel baih lo ding maw, a hak ding mah hi. Ahi zongin a limtak a study a bawl khit ciangin a, a nasep uh pen awlsam mahmah in a nai kal khat a zong maw. Kisakkholhna om lo a galdo i cih pen a haihuai pha mahmah in a. Ahi zong kisakkholh lo ahih man a nai kal khat a piang bel maw. Ei zong haksatna kituak in la, in lam ah kum tampi tak pai ta. Kisakkholh man lo a gal in hong tun phei ahih ciangin a, kihi vengvung mai maw sawmkhat. Tun zong bel kihi vengvung lai e. Ya, ban hong pai ning. Sun Tzu, Sun Tzu i ci diam maw. China te galkap mangpi khat hi in a, amah laisiam zong hi in a, laigelh zong hi in a, i galkap sungah galkapte bangci galdo ding, koi a kuan ding, bangci ding cihte a strategy a bawlbawl khat hi in a. Laibu zong gelh in a minthang mahmah, a laibu pen The Art of War. Bah, tua sungah, hih pa pen 5th century BC lai hi in a, Ezekiel te hun lai khawng hi ding hi maw, i Lai Siangtho ah maw. Hih pa in a gelh bang hiam cih leh, na galte na theih a, nang na theih, na kitheih leh, gal 100 na do zongin a, lungkham na ding om lo hi ci maw. Na galte na theih ciat a, nang na kitheih ciat leh, gal 100 na do zongin lungkham na ding om lo hi. Na galte na theih a cih ciat bang, a thahatna uh, a thanemna uh, amau bangci bang tactic nei, amau plan bang nei, a gelna uh bang, amau gal bangci sim cihte na theih leh. Tua ciangin a nang bang a thanem bang a thahat na hih theih bang, na galvan bang, na galvan in na hih theih bang, tuate na kitheih nak leh gal do lecin zo ding na hi a cihna maw. Nuamtaka gal zo ding na hi. Khat om lai. Nang na kitheih kei a, na galte zong na theih kei leh gal lel gige ding na hi cih zong gen hi maw. Tua hi in a, theih ciat mahmah kul hi cih nai ve maw. Dena man i et pen Venezuela te president pa, US te in a tua banga a va hih ziau theih nading uh a kisakkholhna uh pen kha tampi paisa hi in a, tua bang teng tawh i ciang a gal zawhna na lau hi maw. Tuni a i thulu galphual ah ci i gen dek laitaka, i pen i mat nop nadinga i gen masa hi maw. In a, i lut pah ni hang in a ka gen nopte laka khat a masa na pen, Jesu nungzui ding i khensat a kipan galphual a lut ding hi ci ciamteh huai hi maw. Thu um tampi takte in galdo i hih lam zong kiphawk lo hi maw. Nisima galdo i hih lam kiphawk lo. Ki om miumiau thei maw. Gupkhiatna i ngah le hun ne cih tawh kinungta kha thei hi maw. Tua dan hi lo, gupkhiatna i ngah le a galdo dinga fit ta in a, a galphual mun a kiphuak na hi zaw hi maw. Telsia bang maw. Jesu Khrist zong tuiphumna a ngah khit ciangah koi a kipai kei leh gamdai ah. Tua Mangpa ni 40 le zan 40 maw. An khit ciangah Bethphage pai hi maw. Galphual a lut hi lam phawkhuai mahmah. Thu um thak tampi takte in a zong a teci a na genna uh kipan in a, ze-etna, khemna, langpanna, gupna a ngah uh Jesu Khrist a sang uh ciangin a tam semsem hi ci maw. Eite a din zong dik khin le le maw, hi bel gen lo in a zong. Pawlkhatte in a gupkhiatna a ngah hang Jesu Khrist honpa ding, Ka Topa din ka sang hi a cihna hang bekbek ah zong lawm tampi tan lo hi bawl. I lawm luite tawh kithuah thei nawn lo. Amau zong ngei hiah ka gospel pang pai ci din ngai lo lo maw. Kituakna tham maw tampi takte in ah. Hong kiko ding hi lai e, nang piangthak tai lo maw ci hong kiciam ding. Tua dan khong tampi takte in thuak. Tua bek tham lo na i nuntakna i na zong sat lui. I na kepdetna i kal 24 sung maw, habit hoih lo tuamtuamte i na zong nisim a hong na simsim ahih ciangin tua bang zepna nisim in ah hong pai tawntung na hi maw. Khat in hih ciang gen in ah, Jesu Khrist Topa honpa dingin ka san ma in ah, Lai Siangtho sim ding ahi zongin a nuntak siangtho neih ding pen ka lunglut kei hi. Ahi zongin ah Jesu Khrist ka hong san khit ciangin ah, tuate lunglut loh nading zehna tam zaw ka lai hi ci maw. Lai Siangtho sim ding hong dongtangsak thei ding thu le la tam deuhdeuh maw. Hih na hih mi phawk ding pen dawimangpa in ah Jesu Khrist a ding a i kipiak ciang a khalam a i khan ding pen dal cih tak a na dal na hi maw. Gupna i ngah ma a bel khuamial sungah om hi lel ciang a amah zong na lungnuam hi. Nuam takin ahi sungah kicing takin na om hithiat leh zeh zong kisam khol kei ciam nusia zaw deuh in ah. Ahi zong Jesu Khrist i hong san khit ciangin ah i khantoh ding, Topa deihna bangah i kalsuan khak ding lam in ah nakpi takin na hanciam tawntung maw. Tua hangah Timothy nihna lian 3 a neu 12na, Khrist Jesu tawh kipawl-in Pasian deihna bangin a nungta nuam khempeuh in bawlsiatna a thuak ding mah hi a ci. Jesu Khrist deihna banga a nungta nuamte in bawlsiatna a thuak ding hi ci-in a gen maw. Tua ahih manin galphual a lut i hi hi i cihna pen tua hang. Kei bel a bel black i ciang i kimawl khawng ciang a, a si thei lo pawl maw. Naupang deuhte a lai a, a lang nei lo a i cia i tai kawikawi sak om bel tua dan pen a, a neutral ci om thei lo maw. A lai a ding ci om thei lo maw. Dawimangpa in ah thu um mi i hihna le Jesu Khrist nungzui i hihna le target a kiom khin ahi. Galphual a lut i hi hi. Hong attack ding hi cih pen i phawk ding in a deih masa hang. I telsiam ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Galphual a om maw. Khatna, tua ciang na nihna ah i galpa tawh na ngei lo hi ci maw. Dawimangpa pen om khong lo. Peter ah, Peter masa lian 5 neu 8, note pilvangin khua phawk un. Na gal uh ahi dawimangpa humpinelkai bangin a nek theih ding zongin vak kawikawi hi. A nek theih ding zongin vak kawikawi hi. Vak kawikawi hi cih ciangah om khong lo cihna hi pen maw. Peuhmah in ah vak kawikawi le lom tual ngam mahmah lo tua bangin ah om. Tua ciangin ahi dawimangpa, cih nei dawimangpa zong na hai pha, na hai het lo in ah. Den a US te in ah tua Venezuela president pa gamtatna khempeuh, a an nek hun a zun ek nawn hun na san a study dan pian uh. Dawimangpa in na zong ei pawl hong na study ni lo hi maw. I thanemna, i thahatna hong tel lua in ah tua tawh kituak a hong zen zel na hi maw. Zu namsia sa khat zu tawh zen khol lo kha ding maw. A cin a cia zong za a na thei lo om hi maw mi maw. Tua dan na mu hiam, vak thei lo, vak sawm le zong maw cia. A zatang vak thei lo om hi maw. Tuate pawl khamtheih zatang khawng tua dawimangpa'n zen khol lo hi maw maw. I ukna i lunglutna hi theih lamsang ah hong kizen na hi tawntung maw. Tua ciangah i na lungsim zong nisim hun sim in ah hong na subuai tawntung in ah thu i nget khak ding bang zong nak ut lo lua. I thunget sawm tata ciangah thu le la tuamtuam, inn sungah vai tuamtuam hong om nuam mahmah maw. Pawlpi sungah innkuan sung bangah zong kikhenna, kituah lohna, kilem lohna om nuam mahmah. A taktak ah lah ei Khrist sungah pawm khat kihi. Ahi zong ei kilem lo cih khawng dawimangpa in nakpi takah ci na tuk maw. Tua ciangin a thanem theih nading kingaisia pahpah cih khawng zong dawimangpa vanzat na hi mahmah hi maw. Khangthakte lakah tam mahmah maw. Kei hun ciangte kingaisia thei khol lo zaw deuh hi ta. Kei hun ciang tante maw. Ciang a na kizang kha ciangte cih ding maw, sangin khawng. Hong kisat gawp le zong kidik lo ei va maw cih na. Thamawh kisat lo na. Tua khangthakte i let themkhat aw khauh zaw deuh zang leng zong kingaisia mawk uh hi ei. Na sa mahmah ngaungau maw, ei bel hong kisat gawp kidup in a thamawh kisa khol lo zaw deuh. Dawimangpa vanzat hi ci bang ni maw, tua min a kinghaisia pahpah, thu le la khat peuhpeuh le lungkia pahpah, thanem pahpah. Tua ciangin a dawimangpa in a zat mahmah na khat ahi. Na khat peuhpeuh em khamawh kei e cih khawng maw. Tawlnga het lo a i lawmpa in na na sem tawntung ahi na hong phawksak hi maw. Dawimangpa tawlnga ngei lo, i galpa ihmu ngei lo, lusu ngei lo. Gutate pen inn neite ihmut kal khawng lut thei zel in a, i pilvan loh laitak a, i om loh laitak khawng a i nate a na kila thei, a na kilut thei in a. Dawimangpa a zong tua dan pian a, i phawk loh kal, i pilvan loh kal a hong na sawm gige, tawlnga lo, ihmu lo ahih manin a pilvang huai mahmah hi cih phawksak maw. I telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Kha galdona makaite bek hi lo, thu mi khempeuh a ding ahi hi. I zong phawk huai hi, pawlkhatte in a, galdona i gen ciang a pastorte a ding khawng sa tuam maw. I biakna makai upate a ding khawng sa tuam maw, kivekpi ahi ve, kuamah khen tuam hong nei lo dawimangpa in a. Mi khempeuh thu um mi hi nang le zetna kituak. Mawhna tawh kisai a i na zongsatnate nisim a tuate tawh kisun hi lo maw. Tua ciangin a, den a i gen, lungkiat thanem theihnate zongin a, leitung nopsakna tuamtuam i muh theih pakte tawh zong tua bangin a, nisim in a a kituak, tuate a kinial tawntung hi. Tua ahih manin a, a neu pen pan a lian pen dong, a hau pen pan a zawng pen ahi zongin a, thu um thak le a picing khinsa kha thu tawh kisai a zong, tuate khempeuh in a zong haksatna kituak maw. Khalam galdona nisim a kinei, galpawl a kiom gige hi cih zong phawk huai mahmah. College kah laite a ding bang a lawmte tawh kithuahna sung khawng a, lawmte in a zu dawn ding khawng sawl leng ding, ut kei leng zong force vial ding zong om kha thei ding hi maw. Va ut loh ding zong a haksa mahmah om kha thei ahi zongin a, tua hunte ah zong ci taktak a i om maw. Tua bangte pen siate khawng, upate khawng tuak lo sa ding a khangnote tuak. Bang tua i gen nopna hiam i cih leh, i vekpi a galdo hi hang maw. Tuate a neu cik pen pan a gol pen dong a, nisim in a i kim i kiang a galdo a om hi hang. Khrist galkap i hih leh, Khrist galkap hihna sungah a civilian a mi mai mai ci om lo, i vekpi a galdo hihna a kiphawksak hi hi. I telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Om mawkna lauhuai hi. Om mawkna lauhuai hi. Galdo in a om hithiat pen lauhuai pha mahmah maw. Galvil a om in a lusu kha cih zong lauhuai mahmah, galten pai in a hong attack leh kizai ve hang maw. Genpak nadingin a ei pawl a, ei India ci ne, India hi na. Nidang pek khawng pan a Jammu and Kashmir gamgi khawng a na kinawknawk hi ven maw. Tua mun a duty te lusu in a na ihmu khin gawp leh, hong kinawk gawp leh thei lo kal a hong kila suk ziahziah thei cih khat zong na om maw. Tua pen gentehna pak hi, bang dinmun a zong thei khang pai kha lo hi ciang. Ahi zongin a galvilna sungah lusu khak pen lauhuai pha mahmah. Delhi a i omnate i innte ah guard kinei ciat in a, tuate na pawtpawt in a, i gate maw, tua khawng honsa in na koih mawk leh i vante na mang ngei ve maw. Na ci uh hia? Suntang lai a, tu lai Lamka lam a thupiang WhatsApp khawng na mu ding uh a, gutate siam mahmah in a, mawtaw neu khawng va zut hianhian un a, Activa khawng bangci a hi uh zong thei khang maw. A tawh om lo a tai khia na nui maw. Zan deuh khawng a thupiang khawng maw. Suntang lai a zong CCTV muk khawng a zong tua dan a mi a gamta zingzing. Om mawkmawk pen lauhuai pha mahmah, lusuk khak lauhuai pha mahmah. Khuaphawk lo a i om khak ding lauhuai pha mahmah maw. Om mawkmawkna pen a lauhuai ahihna David nuntakna a kimu thei hi maw. I simkhawm uh a ihmu khat a kiciah. Samuel nihna a lian 11 a neu 1na, khat, nih, thum. Jerusalem ah om hi. A kammal i simte telsiam dingin Topa'n thupha pia ta hen. David kumpipa hihna, a gam mite, a galkapte, Ammon mite do dinga kuan in a, amah Jerusalem ah na om hithiat hi ci maw. Kumpite galphual ah a mai-a dingte maw. Tu hun a bel hi khol kei e. Tua hun lai-in a kumpite pen a mai-a ding in a do ding ci-a a tai masa pente hi maw. A sakol tung khawng a hi kha ding maw. Tua dan in a, ahi zongin a David pen hi un a Jerusalem a om hi. I Lai Siangtho simna tua a lian 11na sungah i et leh Jerusalem ah na om hithiat in a, a galkapte gal do. Tua banga a om hithiat laitakah innkhum tungah a vak leh Bathsheba, Uriah zi, kisil mu in a, samsak in a, lupkhawmpih. A tangthu a tom kimang maw. A lupkhawmpih leh gai. Nau hong pai. Tua ciangah bangci, naupai ka hi ci kizasak. A kizaksak ci ei hi hoih lo. A pasal om lo a naupai ci hoih lo ei ciang a ci in a Uriah samsak. Na zi va om khawmpih in a cih leh khat ut lo. Kei ka lawmte, ka galkappihte, galkapte, galphual lam in a kei ka inn ah tawlnga hithiat thei lo ding. Ut lo. Tua ciangah hih a inn a pai nuam lo mawk ahih leh ci in a, a sih nading lai puasak in a, hih pa gal a tawn in a na zang un. Na zang takpi tua mun hong si maw. A sih khit ciangin a David in a Bathsheba na zi dingin a la. Tua ciang tan a, a sia bang nai lo napi, 11na a tawpna lam a i sung suksuk leh David tungah Pasian lungkim lo hi ciang hi. Telsiam hang maw. Hih teng khempeuh hong kipatna Jerusalem ah David a galkapte gal sim lai a om mawkna hang hi maw. A root cause maw. Amah om mawkmawk ahih ciangin ze-etna om lo. Galphual a om leh tua bang ze-etna nawk kha sese lo ding. Om hithiat, om mawkmawk ahih ciangin tua bang teng a tuak na hi hi maw. Pasian deih loh lam hong sep khakna hangin a, a innsung kilem lo, kituak lo, namsau leh a tate kilem lo. Solomon hun ciangah a song thu le la tampi tak om to. Solomon khit ciangah a kumpi phel nih kisuak. Northern minam 10, Southern minam nih, Judah le Levi a dangte khempeuh a tua bang teng a piankhiatna a bulpi David om mawkmawkna. Om mawkmawk ci pen lauhuai mahmah hi maw. Tua ahih manin a pilvang huai hi maw, tu mite zong kikhawm lo. Biakpiakna sungah kihel lo khawng i mawk kawm om khak leh tua khemna sungah a tum dekdek i hih lam phawk huai hi cih nai ve maw. Thadana kha lamah ze-etna hong lut hen, khemna tampi hong pai hen cihna tawh kibang hi maw. Kikhop hapha tuam lopi, thugen la nuam lo. Sawtpipi gen zomah lasak zong nuam kei. Zong hong kihopih kha lo nuam lo luang kihi geugau khawng i cih khak leh lauhuai maw. Om mawk pen lauhuai. Phattuamna tampi tak nei hi. Biakpiakna i kihelte. Tua ahih manin a om mawkna lauhuai ahih manin a om mawkmawk lo ding hi hang. A telsiam ding mimal kim Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Zong pai ciangin a article khat hoih pha mahmah sung pan kong lakkhiat. Dawimangpa in thu um mite tungah gualzawh nadinga a vanzat nam 12 a gelh bel thei lian kei ing in a, kum 2021 May 15na, 15, Lisa Banks in a article midang gelh tua a submit kik ci pak ni maw. A original ni mu lo. Tua ciang thugen tuamtuam in zong gen kha. In a article zong hih tawh kibang a 11 lai pek hi napi, 15 kha zong om, 22 kha zong i ciang hong kikoih to kikkik. Dik toto ahih manin a kikoih kikkik hi peuhmah ding. Koih sa ing in a 12. Tua pen dawimangpa in a, a dawite ci ni maw. Vantung mi seh thum suah seh khat amah kaihsa tam ahih ciang a, tuate kiangah thu gen in a, khatna kilang pai na phamawh kei, i na sim tak le zong phamawh lo maw. Thu um mi a kici Khristiante pen Pasian tawh a kinai lai teng uh amaute tungah thuneihna kinei lo hi. Tua ahih manin a hih nam 12te na zang un la, amaute tungah gualzawhna na la un ci a, a gen maw. A hi lian bel hi lo ding ahi zongin a kituak mahmah sa ahih manin a en ding maw. A kisam lo, a kisam masa lo ci ni, a kisam lo, a kisam masa lo nate a buaisak ding hi ci. A dawite kiangah maw, a lawmte kiangah hih thu um a kici Khristiante a kisam masa lo nate a buaisak ni ei. Tua hi leh amau tungah gualzawhna kila thei ding. Tangthu koi ah kimu? Luka lian 10na ah Mary le Martha om ta le maw. Mary pen Jesu khe phungah tu in a thu gen ngai. Khat pen in sum pai a buai. Topa kiangah bang hang ka sanggamnu huh ding hong sawl lo na hiam ci. Aman a kisam masa pen na sem ahi hi ci. Inn sung nasep kisam lo maw, kisam mah ei, a masa zaw kisam maw cihna maw. Tua mah nei pawl zong dawimangpa in a kisam masa pen lo, na tuamtuam ah buaisak thei hi maw. Na ngaihsutna uh a tuamtuam tung ciat in te maw. Aw hi. Hi mah hi na ka thunget ding hi zaw ve aw i ci hiam maw. Ka Lai Siangtho ding hi mah a om ding hi maw i ci tampi tak om ding. Tuate pen dawimangpa bangzah thei nuam mahmah hi. Khatna maw. Nihna, sum le pai zatna tawh kisai hi. Sum tampipi zangsak ding, leiba tampi neisak ding ci hi maw dawimangpa pan. Sum zat siam lo i om uh hia? Kha sung lut in a sing ca bei. Kha tawp dong bang ci nuntak ding hiam bel thei khang maw. Om mawk hi, dawimangpa in a tua zong a plan te lakah khat hi ci maw. Sum i zat siam kei a leiba thangba tampi tak i nei le bangci kilungkim kilungkham maw. Nupa kal zong sum a om kei le kinakna ding tam mahmah maw. Kilem lo pah ding hi mai, sum a om le bel themkhat kinuinui sa ding maw. Kisamte om te hi ci. Tua hangah kitot kisialna khong hong piang thei. Leiba thangba tawh om i ciangah lungkham, ihmu thei lo, tawldam ci om lo, bangci le lo ding, din ding, tua teng in lungsim la mangmang ahih ciangah Pasian thu kingaihsun kha lo maw. I kha lam a ding kiphawk kha lo thei. Tua pen dawimangpa in limsak mahmah hi. I telsiam ding Topa in thupha pia ta hen. Ya. Naikal tampipi na semsak ding. Tua hi leh a nuntakna uh amau le amau kicimta kici diam maw. Nungta napi, nungta taktak lo maw. A pumpi uh bel nungta mah e, ci ngai zongin amau i bang kici maw. Living, nuntakna taktak zang kha lo, enjoy kha lo maw. Nasep lup, nasep lup bekbek tawh buaisak ding ci pen dawimangpa nasepna hi maw. Thuhilhsia in a bang na gen hiam cih leh, leitung vannuai a om khempeuh na khempeuh a mawk napi hi na ci hi maw. Ei a tua bek tawh buaibuai le nungta taktak kha lo, nuamsa kha lo, innkuante tawh hun zang kha lo. Marka ah a lian 8na ah a neu 36, mi khat in leitung khempeuh ngah henla a nuntakna bulpi suklawh le bang phattuamna mi hiam a ci maw. Nasep bekbek tawh buai in na dam, awlmawh kha nawn lo, nungta taktak kha lo hi khak ding zong a lauhuai hong phawksakna hi. Hih zong dawimangpa pan zat khai mahmah. Innkuan a hun zat khop ding pen omsak lo ding. Tua hi leh innkuan hong kilem lo uh ciangin ah inn sungah khamuanna, lungmuanna hong om kei leh tua pen ah gualzawhna kila ding hi ci-a na zang mahmah hi vong. Om tam mahmah in te maw. Nu le pa teng kilem lo, hong kilem lo sak dawimangpa. I taten zong inn nuamsa lo, mun dang nuamsa zaw maw. Khualak nuamsa zong om nuam mahmah. Tua dingah dawimangpa nakpi takah pat lai. Tua ahih man hih teng khempeuh hih i do theihna ding pen a tomin a gen ding hi leh innkuan hun zat ding hi maw. Family time zong i nei ding maw. Khat veivei kiho khawm ding. Innkuan khawm kiho ding. Ei, a tek a buai gige lo ding cihna maw. Tulai phone khawm ngai ciangah. Hih a kigelh sawt lai ciangah TV, computer ah a lungsim khempeuh lamang ding, tua hi a Topa hopihna aw za lo ding. Tuhun pian a ding hi leh smartphone ni ding lam ngai maw. La sang zo hi a. TV ki-en nawn khol lo pi maw, tam zaw in a en bel ki-om e. Pi takten ki-en nawn khol lo, a kisam lo a. Social media khawng hi ta, gaming khawng hi ta hi lo. Tuate a buaisak zo khop leh Pasian aw za ngei lo ding hi ci. Man mahmah ei, dikna sau hi a. I vekpi un a mong suk a kim lel in te. Khangnote phadiak hing gen ding in a, hong tai hi lo. Hong tai hi lo ka hi hing gen ding in a. Vak kualkual kei ciang aw i khop ca zong khat veve a nung lam a zong a dak ding in te khop pai. Biakpiakna pia ding a i pai ciangin a, game hong kimuang nawn kei un. Hong mu zelzel kai ciang maw. Game hong kimuang nawn kei un. Pasian pia ding a a kalsuan khia buang hi maw. Manpha taka naikal 3 sung zong hi lo. I hun pen a hi lian a nai kal 3 hi na, i kisakkholhna le i niangdawlna, i fellowship hun a nai kal 1 tua a bei hi lel hi na. Nai kal 2 lian a i hun zat taktak maw, i biakpiakna. Tua hi na, tua nai kal 2 sung pen citak takin a Pasian biakna in hong zang un. Pasian bia dinga pai in game tawh na buai cih pen Pasian hak pai na kisukha zaw ding maw. Tua sangin a na om hithiat leng a hoih zaw na pai thei khat veve. Tua ahih manin a kitai hi lo i hi a, biakinn zahtak ni, Pasian bia dia kuan i hih manin a maw. Tua ahih manin Mangpa Nite limsak mahmah in a, mi tampi takte a sukbuaina hi. Tua ciangin a, i table, i sabuaite i ta zongin a newspaper, magazine tuamtuamte tawh hong dimsak in a, Lai Siangtho hong phensak lo maw. Tua ciangin a, i message te, i mailbox te hauhpak theih nading, lottery ci diam maw. Tuate khawng le kei le hauhpak theih nading, sum le pai muh ding, vitsa a kum khat sung khawng a hauh theih nading tuamtuamte tawh buaisak. Ei a dingin a, hih lakah bel hi ken cin hia, a zo lo kici hi ven maw, tu lai zo lo ci zong a deih khong kei bang, a deih lo zong om ta maw. Tua bang hi ta, ka ni maw. Tuate pawl khawng hi ding maw, hih hauhpak nadinga maw, sem in a hau. Kilimzat mahmah dan ahi ve, en hi khawng a thei het lo. I mi sate khawng mi hoih mahmah dinga nak kikoih nawn na hi khol lo dan maw. A lo bawl lote in a at dinga va kithang. A tua lote in zuak. Hauhpak theih nading maw, dawimangpa in limzat mahmah in a, lawhcing mahmah hi ve i minam sungah. Nak lawhcing hi ve, lungkhamhuai pha mahmah. Vanghuai sa mahmah hang maw. Sau gen kei ni hi zong. TV khawng, i phone a i muhte, magazine cover khawng a i muhmuhte in a, a man hoih pipi in kisuang in a, tuate in a lungsim hong lamang hi ci maw, dawimangpa zat khat maw. Tua hi leh mi a hoih pha mahmah, modelte, celebte, lasiam minthangte khawng a hoih ngenngen mu i ciang a, tuate kiang in a, amau i et ciang a hoih sa lo in ei kihong thawh. Ei lungkim ngei lo. Ei le ei a hi ci deuh hi ve maw, kei zaw hi, ei lakteng, hi lakteng kawi deuh maw. Tua bek tham lo a, nupate a ding banga a koppihte uh, tua a et ette tawh te in a, a koppihte khawng tungah lungkim lo ci khawng om sawnsawn lai. Tua pen dawimangpa vanzat hi ci maw. Article bek pai in a, a ban a sawm ning. Hih pen nupa te a hi in a, omkhop loh nadinga tawl lua in a, tua hangin a amau pasal hiam numei hiam mun dang khawng a tua pen na zong nuam mahmah maw. Nu le pa kikal ah cihtak lohna angkawm i cihte i hang zong hi kha inteh maw. Tua ciangin ahi Santa Claus, Easter Bunny i cihte Jesu Khrist sang a liansak zaw. Tua hi leh hih holiday maw, holiday. Jesu Khrist hong suahna ahi zongin a hong sihnate khempeuh a meaning mang ding ci a dawimangpa in pan la mahmah hi maw. Kisam simsim hi Christmas khawng leh Santa Claus te khawng kibawl tawh maw, maw. A kisam penpen hi lo. Easter Sunday thawhkik ni khawng a Easter egg a tui khawng kihawm hi maw. Tuate in a Jesu Khrist sang a hong let zawk kha ding pen dawimangpa in ei hihte thupi bawl leh hang amau a Jesu Khrist hong kipiakkhiatna, leitung mite tan ding a hong paina pen mangngilh ding hi ci-in na zang mahmah maw. Ei kiangah om zeuhzeuh cih bek hi in a, nitum gamah a thang mahmah maw, limzat mahmah, uang phadiak lai. Na hoih sep a buaisak ding, tua hi leh tangtona ding bawlmawh lo ding cih zong na zang mahmah. Hih pen i telpak ding ahi ci-in hong gen hi leh charity work khawng maw. Tua ciangin a environmental, i kim i kiang suan ni maw, suan ni maw i cih cih khawng a buai maw. A kisam mahmah bel hi. Singkung lopa khawng i it ding, leitung zong i puah ding, i sun ding bel hi. Tua ciangin a i education campaign, community service cih khawng na tuamtuam a buai lua in a, i tangtona ding mangngilh kha ci om te hi maw. Biakna sungah zong na en lehang, biakna vai a buai lua in a kha lam pawlmawh kha lo zong kiom thei hi. Meeting te na tuamtuamte agenda teng tawh buaibuai in a kha lam a focus kha lo om thei maw. Pilvang huai mahmah tua zong biakna mi lua in a kha mi kha lo pen lauhuai pha mahmah hi. Singkong sak hi. Tua ciangin a tawpna a 12na ci hi. Kicingsak mahmah ding. Amau le amau a kisam lo sak ding. Amau thahatna tawh paipai zo sak ding. Tua hi leh Pasian vangliatna a kisap lam uh phawk lo ding hi ci, ma doi ma pan sak maw. Ei pawl zong kihi, mi dang tampi zong hi lel ding, i vekpi a. Sum le pai nei zek lai ciang a kikhop zong a kisamsa nawn lo phial ding za. Thunget ding zong a kisamsa nawn lo ding za. Kicing a hong koih maw. Tuate hang a ei thanem lo ci zong na om thei mawkmawk dan hi maw. Tua ahih man hihte khempeuh zong pilvang huai hi. A tawpna article tawpna bang gen hiam a gen a om lai in a tua pen a point hi kha nawn kei na. Pen 12 hi na, hi a tawpna pen a conclusion. Tua ahih man a dawi note kiang a hi tai ve a gen na. Phawk un, buaisak un maw, busy. Buaisak den un, buaisak den un. Bang hang hiam cih leh buaisak, busy cih pen dawimangpa henkol sungah a tang a awk hi ci nai ve. Maw, English kisiam pek ai cia English hang kikoih hi na. Tua hi na, dawimangpa in vanzat tuamtuam in hong zang e. Tampi tak a zong awk kha phial ni maw, tuni na. Ahi zong i phawk thak ding pen ei galbual a om i hi hi. I galpa in nisim hang na study ni, thanem hang na en en. Tua ahih manin a, tuni a kipan in a khuaphawk ding hi maw khat na. Khuaphawk ding, khuaphawk ding, nisim thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding. Kigal ging gige ding. Bangcik ciang dawimangpa in koi lam pan hong sim ding, hong attack ding kithei lo. Tua ahih manin a kigal ging gige na om ni. I lungsim kemcin ni. I lungsim ki-uk ni. Hehna thangpaihna, etlahna i ci diam maw. Thanem theihna ahi zongin a leitung na teng zawh loh nadingin a kisakhol ding, i lungsim kemcin ding hi hang. Tua ciangin a thadahna kici peuhmah, khalam thadahna omsak loh teitei ding kisam hi maw. I taksa mahmah zong exercise la ngei kei leng maw, thanem lel hi maw. Outdoor sports ci a i thei lel te mah le maw. Pate bang kimuanhuai mahmah, kifit mahmah, han mahmah lai ni sang le kikhuk ziahziah lel. Tua pen exercise om lo man hi na. Themkhat khong khap bangzah hiam paisa in a kisakholhna na om hi leng tai ding un, khangnote sa zong at zaw ding. Tua ahih manin a om mawkmawk na, upna thu a zong tua dan na hi na. I na exercise kei leng kithanem maw. Thadah lo ding hi hang. Pasian galvan namkim Efesa lian 6-na ah tuate upna, thumanna, diktatna, i hotkhiatna ahi zongin a Pasian kammalte zangin a tua bangin a kha gal lo ding kisam mahmah hi. Zehna hong pai ciangin a na zin do sese lo ding, na nawl khin pahpah ding maw. Tua ciangin a den a i gen biakpiakna i kihel tawntung ding ahi. Ei bek a kha thu a hat cih om thei lo. Mangpau ah Proverbs dan pen khat om in a, lone wolf never survive maw. Ngia amah bekin a suakta lo hi ci maw. Ngiate pen a pek a, a lom a, a tate hi na. Khat a ki-attack le zong a dangte in bawh huan phei ciang a gal zo zen lo maw. Tua khat kisam mahmah hi. Thu upna sungah zong ei bek zong i tang a hi ciat khak le piang thei lo ding. Thu um mi khempeuh in a fellowship kisam hang a, midang khat le khat tha i kipiak kisam a, khat le khat zong i kihilh ding kisam hi, i ki-correct ding maw. Nang tu lai in hi ci deuh ve ci no, hanciam uh i kicih ding zong kisam a, khat le khat thu i kingetsak ding zong kisam. Tua ahih man biaknate taisan lo ding kisam mahmah hi. Cihna zong i phawk ding deih huai hi. I galpa dawimangpa a taktak hi a, galdona zong a taktak ahi hi. Nisimin a eite hong gemgem, hong bukbuk in a, hong suk theih nading a zongzong hi. Tua ahih man thadahna cihte omsak lo in a, thungetna, Topa kammal simna, Kha Siangtho huhna tawh, Jesu Khrist i muanna tawh kalsuan ding hi hang. Tua ahih man phatna la a i sak galzo ding pawlpi eimah i hi hi. Kumpipa thahatna in do le hang galzo ding hi hang. Ei bekin a bel bang kei kei ei zongin a, Jesu Khrist vangliatna i koppih ciangin a gualzawhna a kingah thei ahi hi. I telsiam dingin a Topa thupha piaksak ta hen. Ciang ka nang khin dingin a, ngekhawmna.